Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya Japan, Japanot de UNHCR, Japanor torfóttu UNHCR ore de asé 10 million de asé US dollar, 10 million US dollar de asé provide goijjé bani diyé en hoódde kiyólla water supply to Rohingya refugee. Rohingya refugee camp or mazé fanir line dibolla, fani supply dibolla 10 million US dollar de asé Rohingya refugee lla buli Japanottu diya giyé. Japanor zibá niki ambassador asé, Eito Naiko hoódde zibá asé, íte loiyóre, tóile zibá niki Bangladecor mazé UNHCR or de asé assistant representative asé, Yonko Kashuwa hoódde ambassador, íba loiyóre, tará de asé partner óiyore, tará de asé agreement goríyore, tóile UNHCR ottu Rohingya refugee ókkolore fani hábaibolla, fani dibolla, tiañ lagedde tolla, Japanor torfóttu sai baze de asé, tará 10 million US dollar de asé provide goijjé aijja. Tóile tará sign goríyore UNHCR or de Bangladecor assistant de asé representative, zibá Yemko Kashuwa hoódde UNHCR or ambassador, tóile íba loiyóre, tóile Bangladecor mazé Japanor ambassador asé de íba loiyóre, tóile tará Dhakar mazé goto hailla tará sign goríyore, tará de asé foicá íba diyé. Tóile Rohingya refugee lla 10 million, tóile Japan duniyar mazé third, tin nombor dec duniyar mazé humanitarian relief wagaira ókkol doiya. Tóile Bormar mazé sobsete beci tiañ musada goijjé de íba Japan. Japan, ek nombor America, dui nombor Canada, tin nombor Japan. World or mazé foicá modot gorar mazé mane tin nombor dec hísafe Japan beci tiañ modot gore tará. Tóile etolla third country hísafe duniyar titiyo dec hísafe duniyar mazé tará foicá hori modot gore Rohingya refugee lla buli 10 million US dollar de asé diyé de yián de asé zana giyé. Tóile aijjar foila cúrur mazé ziyán news eriya yián de asé Sam Jafri hoódde íba de asé Independence Investigation Mechanism for Myanmar. Tóile Bormalla buli UN ottu mandate diyóre agor fact finding mission baze zibá niki mechanism for Myanmar zibá niki sóiyi de asé todonto goríbolla Rohingyar mamalar uore Bormar de asé military ókkole zulum goredde inore investigation goríbolla mechanism goríbolla buli ze team banai diyé tarár torfóttu clear goredde Myanmar confirm it's collecting evidence. Añára sabut document ókkol, sabut ókkol, proman ókkol, document ókkol añára collection gorir Bormaye, zein niki manúic ókkol maijjé, manúicor uore guli marer, manúicor uore ottiyacari gorer, torturing gorer, tóile añára fact finding mission or baze mechanism zibá asé, Independence Investigation Mechanism for Myanmar zibá niki UN e añárare mandate diyé, tóile añára boi táikki de no, añára ham goridde, Bormare añára action loibolla, Bormar uore action loibolla buli añára ham goridde. Serious human right violation and possible crime against humanity to help criminals prosecution. Tóile Bormar military ókkolore criminal hísafe de asé prosecution or cíkar banaibolla añára de asé ham goridde, tará zin gorer, in de asé murder gorer, zin gorer, in crime gorer, crime against humanity gorer, tóile inor evidence ókkol añára collection gorir, collection goriyóre Bormar uore action loibolla an hoiye. Añára zin añárattu gora forer añára gori zair, tóile Bormaye zeto maribo, zeto haribo, in beggúnor ekkán, hár ekkán, ekkán sisor de asé hisab juwabdehi Bormattu gora foribo, yiánore clear goijjé. Yar bade zaiyóre R2P, Global Center, GR2P, Global Center Responsibility to Protect. Tóile Simon Adams, ibar torfóttu R2P r clear goredde, R2P r director Mister Simon Adams, ibar torfóttu clear goredde, Bormaye zin niki crime ókkol gorer, zin niki zulum ókkol gorer, inore añára monitor gorir, inore añára beci closely monitor gorir. Tóile Borma sáñzattu basi no faribo, tóile injustice ze tarár loi gorer, tarár hámaka sáñza diya foribo. Simon Adame tóile BBC World Service, BBC World Service ore interview de ére hoódde, tóile yián cúde condemn goille no óibo, yiánor mazé concrete de asé action plan lowa foribo. Tóile R2P hoódde ítara de asé monitoring gorer, ítara de asé Inor uore ham gorer Bormaye, manúic ókkol de asé nizor hók olla, right olla loredde maincór uore, sóiyi democracy lla fight goredde maincór uore, nizor right, nizor fundamental right olla, nizor democracy right olla fight goredde maincór uore guli mariyóre manúic mari felon, violence goron, crime against humanity goron. Tóile in maf gora zade endilla zulum no, inor sáza Bormare diya foribo, en hoiyóre Simon Adame de asé interview t hoiye. Tóile aijjar ziyan news eriya, yián de asé Bangladecor foreign minister ar de asé state minister. Tóile OIC r delegation Bangladecot visit goredde tara. Dhakar maze Bangladecor foreign minister Doctor A K Abdul Momin oddo ar state minister Shahriar Alam tarar loiyóre boitók goijje. Tóile Bangladecor foreign minister e OIC r de asé assistant secretary general ziba aiccé, tóile Yusuf Al Dubi ziba asé, itar loiyóre hotá hoiye. Tóile foreign minister office or maze aijja tara de asé mocuwara goijje. Tóile OIC r delegation or torfottu Bangladece ze facility Rohingya koumore der, yiánore OIC cúkuriya goijje. Tóile Bangladecor foreign minister oddo state minister ottu OIC r torfottu zin niki donation ókkol gorer, sahaijjo musaada gorer, support yiánore cúkuriya goijje. Tóile OIC e hodún tiañ diye, OIC team ottu yián no ho, lekin tarar torfottu modot goijje en hoiye. Tóile modot goijje de yiánore de asé OIC re cúkuriya goijje. Tóile OIC r delegation Bacon Soror maze visit goijje. Tóile Bacon Soror facility r babote de asé hotá hoiye. Tóile Bangladecor foreign minister de asé hotá hoiye. Tóile Bangladece Bacon Sor bála gori bainde, inor babote hoiye. Tóile foreign minister e Amerikar visit goijje de ere, Amerikar de asé state secretary re special envoy uggwá Bangladecor maze Rohingyar mamala hól goribolla niyok dibolla hoiye, hotá yiánore hoiye. Ar de asé UN or maze yó Rohingyar mamala hól goribolla hotá zin soille, ino de asé OIC re hoi de háiye. Tóile yar bade zaiyóre Bangladecor de asé, the foreign minister welcome the OIC delegation. Bangladecor de asé briefing goijje delegation on the overall construction Bacon Sor. Bacon Soror maze bála ham goijje de yiánor uore de asé beci gori OIC e buzaiye en hoódde. Tóile itar ziba niki foreign minister Doctor A K Abdul Momin recently Amerikar visit goijje de inor babote special envoy ar de asé Rohingyar mamalar de asé joldi hól goribolla ze hotá hoiye ino buzaiye. Tóile OIC r torfottu kengori de asé safety oddo security diyóre sustainable and dignified repatriation, Rohingya ókkol wapes decot zai faribo, inor uore de asé hotá hoiye state minister loi doloi de ere. Tóile state minister ziba Mohammad Shahriar Alam asé, tóile te hotá inor hoiye. Toi ar refugee camp ot OIC delegation giye de itara, héçiyar halot ókkol saiye, tara de asé Rohingyar loi hotá hoiye, tóile Bangladecor officer ókkol accíl, NGO ókkol loi hotá hoiye, UNHCR accíl, tóile baáror manúic ókkol accíl, inor babote hotá hoiye. Yar bade ICJ r case or, Rohingyar case or hotá hoiye, ICJ r case kengori de asé solaibo Gambiyar torfottu ziyan goijje. Tóile yiánore kengori de asé bála goriyóre mumike loi zai faribo. Tóile Rohingya ókkolor de asé mamalar maze OIC e de asé cooperation goribo de yián, collaboration goribo de yián, coordinate goribo de yiánore clear goijje. Tóile OIC r de asé Assistant Secretary Political Affairs de asé inform goijje de that they have been the conditions of the Rohingya in the camp. Tóile Bangladecor Rohingya refugee camp or maze tara saiye de ere bútore, tóile Bangladecor government or, tóile OIC e de asé full solidarity buli hoiye, full support, ettefakir sáte ham gori zaibo. Ar provide goribo shelters, 1 million or de asé maincóre ze shelter diye, tóile inor maze furafuri tara de asé ham gori zaibo. Tóile zin zorurot ókkol lage, inore OIC di zaibo. Tóile Bangladecor high level de asé officer ókkol loiyóre OIC delegation e boiyóre de asé tara hotá in hoiye de yiánore de asé clear goijje. Tóile onora buzibálla buli de asé yiánore clear gori hoi de hái. Tóile aijjar ziyan news eriya aiyédde hailla dinor maze ASEAN decor de asé foreign minister ókkolor tarar de asé boitók solibo. The Association of Southeast Asian Nation, ASEAN ziba hoóriya. Tóile special meeting Tuesday mani mongolbar din discuss goribo. Tóile Bormar current situation or uore military power take over goijje de inor uore ASEAN dece February 1 tarik óite 1 mac foijjonto in de asé tara honokkán no goilleyo, tara de asé aiyédde hailla tara de asé conference goriyóre, boitók goriyóre, tara de asé ekkán decision loibo. Tóile Indonesiar foreign minister ziba niki spokesman asé, ziba hotá hoibar ezazot asé de foreign minister or. Tóile Tiku Hojisa hoódde ziba maiyafua asé íbaye, Tóile news media ókkolore hoiyé dé ki aiyédde háilla, tóile Indonesia time házinna 3 baze tará dase meeting cúru óibo. Singaporor Foreign Minister Vivian Balakrishnan hoódde ite yó dase yíanoré confirm goijjé dé ki aiyédde háilla dase boitók cúru óibo. Tóile special ASEAN Foreign Minister ókkol will convene via video conference. Tóile ibá video zoriya, video conference meeting óibo dé. Ibá hono ekkuare boiyóre tará meeting gorí, video conference or zoriya tará dase, ibá dase aiyédde háilla tará dase discuss goríbo. Bormar military ókkolore Singapore ottu dhak diyar roiyé, maincóre zulum gora bon goró, military force use gora bon goró, tar bade yó bon no gorér. Yar bade president dase U Min ore eri do, State Counsellor Suu Kyi re eri do, en hoiyé Singapore Foreign Minister e, yar bade yó eri no der. Tóile Bormar uore hondilla goríbo no goríbo, Bormare dase ki gora foribó no foribó, inor uore tará mongolbar din, aijjar din zibá goille ibár maze Indonesia time 3 baze, házinna 3 baze tará dase discuss goríbo video conference or zoriya. Tóile Bormar dase military ókkolor uore hondilla hálot tará hondilla suluk goríbo, ASEAN dec ókkolor yíanor uore tará discuss goríbo.